Pnawn da, Chris. Nawr chi wedi croesawu'r ymwelwyr I Lambed unwaith eto. O ble maen nhw'n dod? Beth yw gyfeilltre Llambed? Saint yma o Ffrainc, Saint yma Saint-Laurent, yw'r enw chi. Nôl wedi 18 mlynedd nôl nawr, mae cysylltiad wedi cael ei wneud gyda nhw mas yna. Mae'r prynu'n bob blwyddyn mae Llambed yn mas I Saint Germain, y saith yma yn dod I Llambed. Dros y blynyddoedd mae lot o ffrindiau wedi cael ei wneud. Mae hwnnw'n barhaol dros y blynyddoedd. Fel chi'n gweld heddiw mae lot o ffrindiau. Y hen ffrindiau wedi dod draw ato ni sy'n ni wedi clywed sawl blwyddyn nôl. Nawr, chi wedi bod mas gyda nhw. Siwt le yw'r gyfeilltre yn Ffrainc? Mae gyfeilltre yn Ffrainc rhywbeth yn debyg iawn I Llambed, area Llambed, area ffermwyr, ffermlo. Sach mae'r dre yn bach yn llai o seis yn Llambed, ond amser byddwch yn as na, mae nhw'n ei chi I deimlo fel sy'n ei ddechrau. Mae nhw'n bobl neis ofnadwy o dweud y byd, a mae nhw'n gwybod rili asgwrn. A beth sydd â chi wedi drefnu ar eu cyfer nhw dros y trydiau nesaf yn Llambed? Mae nhw'n mynd bori ymlaen am ysbryd yma. Dydd Llun, mae nhw'n Tirfeli, a wedi mynd draw I Gymsant i'r Gorwains yn Gymsant. O'n neis. Yn ysgol bore dydd Mawrth, a mae nhw'n dechrau mynd nôl wedi gweithio penodol fod. A faint o griw sydd wedi dod drosto tro hyn? Wedi 35 o'r wedi dod draw lenni. Mae lot o bobl ifanc, plant ysgol, so mae'n neis weld plant ysgol yn dod ato ni. Achos na beth sy'n mynd I fod yn lan yn y blynyddoedd nesaf, yn manta sy'n mynd I gario'r cynnig ymlaen. Mae lot o gostau i'w croesawu nhw, i'w bwydo nhw ac yn y blaen. So ydych chi'n dod I ben a talu'r ffordd? Ni'n lwcus ymladw, mae'r pwyllgor wedi gwneud raffles a bach o bobl, codi arian. Mae rhai wedi rhoi arian I ni I helpu, cymryd dre wedi helpu. So mae'r arian wedi cael ei feidio I dod ag cael am y bwyd a bobl dan. Mor y te. Mae lot o waith wedi dod yn tu ôl I lluniau, a diolch yn fawr iawn i'r pwyllgor am wneud. Chris, diolch yn fawr am mwynhewch yn eu cwmni nhw. Diolch i chi.